Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Аҟәа ахақәиҭра 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аныҳәатә концерт. Ҩ-уск зныкала. Ашкол аҿы аҵара рҵонаҵы амашьына рныҟәцарагьы рнапахьы иааргоит. Ииашоума ақыҭа школқәа жәпакы рҿы аҳәаанырцәтәи абызшәақәа рҟнытә анемец бызшәа мацара ахьырҵо? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Аиааира амш мчыбжьык шагыз, цәыббра 23, 1993 шықәсазы дҭахеит Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Амқәаб. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага иара 28 шықәса ихыҵуан. Лак-ҩакрак ҟамҵакәа абџьар шьҭыхны дгылеит иԥсадгьыл ахьчаразы. Аибашьра адәаҟны Асҭамыр агәаӷьреи агәымшәара дуи ааирԥшуан. Иара далхын Маркулатәи абаталион аштаб аиҳабыс. Маркула ақыҭеи иара убас Тҟәарчалтәи амҩақәа руак ахьчара аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын. Асҭамыр даара деилҟьан, амцаԥшь даҩызан, еснагь уиқәгәыӷыртә дыҟан ҳәа ауп дшыргәалашәо ицеибашьуаз. Ануаа рхәаҿы ицоз аидысларақәа руак аҟны аӷа ихымца ихьӡеит Асҭамыр. Ӷәӷәала иоуз ахәра иԥсҭазаараҿы хнаҵәеит. Асҭамыр Амқәаб аԥсадгьыл ахьчараан иааирԥшыз агәымшәаразы ихҵоуп ахьӡ ҳаракы Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Аихамҩатә аанҿасырҭа «Кьалашәыр» имҩаԥысит Аҟәа ахақәиҭра ахьӡала аныҳәатә концерт. Уи рхы аладырхәит Аԥсны еицырдыруа артистцәа. Ари аныҳәатә концерт еиҿнакааит Аҟәа ақалақь ахадара, адгылара аиҭеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аконцерт шымҩаԥысыз атәы шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Кьалашәыртәи аихамҩатә аанҿасырҭаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәоуп. Араҟа иаԥуп аныҳәатә гәалаҟазаара. Ҷыдала ари аныҳәа аҳаҭыр азы аанҿасырҭа ԥшшәы рацәала иҩычан. Уи аԥшӡара хазырҭәаауаз акәын бжьыцқьала инарыгӡоз ашәақәа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра, аибашьра аветеранцәа, ҳтәыла иаҭааны иҟоу асасцәа, хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәа, арҭ зегьы иахьа араҟа еидызкылаз аныҳәатә концерт ауп. Са стәан амшын ахықәаҿ, ахҭысқәа иҟоу збоит, арԥыс каҳуак иршуа. Аҿар рыгәҭахьӡа еибырҳәон, аҵарҭа бжьы дыргон, сара скаҳуа сазыԥшуан. Абраҵәҟьа амҩаԥгара заҳаӡбаз абра ашәаҳәарак ҟамлеижьҭеи, хҭысқәа даара крааҵуан иҟамлеижьҭеи, нас абра акәша-мыкәша инхо, Синоп ҳахьыҟоу, анхаҩцәа инхо, ҳҩызцәа, ҳашьцәа рзыҳәан абас иҳарлахҿыхыр ҳҭахын хәыҷык. Нас мышкызны ари авокзал аҿы ҳахьгылоу уигь ҟарҵап, ҽакалагьы имҩаԥаҳго ҳалагоит. Иахьа ижәдыруеит усгьы авокзалқәа хәыҷ-хәыҷла аҟаҵара иалагеит, рхырԥсахьа уажә ари уи аҟара уахьахәаԥшуа, уаҩ ихаҿсахьаҿ иааиӡом, аха убри рзы аамҭа ҟалоит, иԥшӡаӡа ианаҟало. Аныҳәатә концерт апрограмма акырӡа иҭбаан. Араҟа иқәгылеит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа. Дара инарыгӡоз ашәақәа реиҳарак аибашьра атематика акәын ирныԥшуаз. Аконцерт иахәаԥшырц аихамҩатә аанҿасырҭахь имҩахыҵит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Иҭабуп идуӡӡаны, абри ҿыцны иаҳҿырбоит, иаҳгәалашәыршәоит, ари ҳхаагахьоу. Иҭабуп, абра, иҭабуп. Иара убас араҟа раԥхьаӡа акәны иӡырган Рушь Бесмыр иажәеинраала «Аҩеишьцәала» иаԥҵаз ашәа. Уи наигӡеит Беслан Сымсым. Иахьа абри ҳраион Кьалашәыр аҿы ишыжәбо еиԥш агәырӷьаратә ныҳәа ыҟоуп, аконцерт ыҟоуп, ҳаиааира амш 30 шықәса иазку. Ҳараион аҿы абра абыржәраанӡагьы Facebook аҿы исыҩит, ԥсышәала аконцерт ашәақәа шәаҳауеит, ҳашәаҳәацәа зегьы. Абри араион сара шәара шәаасҭа шәгәалашәаӡом, шәыздырӡом. Сара ҳанстудентцәаз абри араион аҿы қырҭшәан иаҟаз, ишыжәдыруа еиԥш, ара ауниверситет уажәы ажәытәан Гисҳа иаҟан аинститут аҿы, ари авокзал аҿы аԥсшәа узраҳауадаз, абри иҳамоу иахьа, иахьа иҳамоу абри аҩыза аҭагылазаашьа, абри аҩыза алшара, аԥсышәала ҳцәажәо, аԥсышәала ашәа ҳҳәо, ҳагәырӷьашәа Аԥсны иқәыҩуа, абри даара крызҵазкуа хҭысуп. Иазгәаҭатәуп, Аҟәа ақалақь Ахадара иааиуа аныҳәатә рыцхә инадҳәаланы иазгәаҭаны ишрымоу аусмҩаԥгатәқәа жәпакы рымҩаԥгара. Еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа, ацәыргақәҵақәа, аныҳәатә концертқәа уҳәа. Сынтәа абас инарҭбааны идуны иаҳгәы иҭақәоу рацәоуп ақалақь аҩныҵҟа амза 27 рзы Аҟәа ашҭа ҳәа иҟалоит, ахәмарра, ашәаҳәара, акәашарақәа еиуеиԥшым. Абас амҩаԥгатәқәа ҳгәы иҭоуп, уи нас шәылала ижәбап, даара аинтерес змоу хҭысқәа ҟалараны иҟоуп. Аҟәа ахақәиҭра 30 шықәса ахыҵра ахьӡала еиҿкааз аныҳәа еиднакылеит хәыҷи-дуи. Аконцерт аҭааҩцәа ирзыннажьит агәырӷьареи агәалаҟазаара бзиеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьатәи аинклиузивтә аҿартә еиҿкаара аиҩызараҿы акзаара имҩаԥнагоит зылшара ԥку аҿар радаптациазы Аԥсны аҩныҵҟа аныҟәарақәа. Уажәазы 11-ҩык зылшара ԥку аҿарацәа рзы еиҿкаан аекскурсиа Аӡиа Ариҵахь. Ари аусмҩаԥгатә адгылара арҭеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы, атуристтә еиҿкаара Аԥсуа тур, иара убас зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы ареспубликатә реабилитациатә центр. Зылшара ԥку аҿар ргәабзиара еиӷьнатәуеит згәабзиара бзиоу аҿар реимадареи дареи. Арҭ аҿар ирылшоит рхала, рҭаацәа рыцымкәа изгарц. Иара убас иҟоуп иаҳа зылшара ԥку, иаҳа ихьанҭоу ахәыҷқәа. Урҭ аныҟәарагьы зцәыуадаҩу ыҟоуп, рҭаацәа рыцзароуп. Убри азын урҭ рзын имҩаԥгахоит анаҩстәи аныҟәара. Асовет аамҭа аҵаратә система еиқәырханы иаазго ашколқәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Амашьына рныҟәцара амаҭәар иахысуеит Бзыԥҭатәи ашколқәа рҵаҩцәа. Аурокқәа ирылагӡаны дара ирҵоит амҩатә ныҟәара иацу аԥҟарақәа, адыргақәа ишрықәныҟәатәу, уимоу, апрактикагьы рымоуп. Иабанӡахәарҭоу ари амаҭәар, насгьы иарбан лшарақәа ирзаанартуа, азҵаара аҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәеит. Асааҭ ахыцқәа 12 рахь ихоуп. Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны аурокқәа рыбжа цахьеит. Ашҭа ахәыҷқәа рыччабжь ықәыҩуеит. Дара аурокқәа рыбжьара ирымоу аамҭа иалагӡаны ихәмаруеит, рыԥсы ршьоит. Аха абар дук мырҵыкәа игеит аҵәҵәабжьы. Ахәыҷқәа неибарыҩны рыклассқәа рахь инеихеит. Ҳаргьы урҭ ҳанрышьҭалеит. Уажәы аурокқәа реихшанҵа излаҳәо ала, 11-тәи акласс аҵаҩцәа ирымоуп амашьына рныҟәцара амаҭәар. Как вы думаете, сколько групп знаков у нас? Восемь. Самые наиболее сложные знаки какие у нас? Запрещающие. Амашьына рныҟәцара амаҭәар ари ашкол аҟны раԥхьаӡа акәны иалагалан 1978 шықәсазы. Иахьа уажәраанӡагь иҟоуп. Аҵаҩцәа амаҭәар мчыбжьык ахь хынтә ирымоуп. Аурокқәа ирылагӡаны дара хысуеит амҩатә ныҟәара иацу аԥҟарақәа. Апрограмма изларбо ала, ахәыҷқәа ҩышықәса ирҵалароуп амашьына рныҟәцара амаҭәар. Убри аҟнытә, уи иахысуа 10-тәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп. Атеориа зегьы анырҵалак анаҩс, ииасуеит апрактика ашҟа. Практикоуп ирҭаху, ҳтәқәа рызынтәыкгьы рызнагьы атеориада практика рҭахуп, аха практикахь инаҳашьҭуам атеориа рымҵакәа. Ну, ицәгьаӡам ус, амала ибзианыҵәҟьа издыруақәо ыҟоуп. Бара уажәы абра аӡӷаб ҳашьҭахь дтәоуп, лаҳәшьа еиҳабы абра просто убас илҳәон, убас илрышаиуан. Амашьына ласгьы ҳамоуп, амашьына дугьы ҳамоуп. Аха амашьына ду уажәыҵәҟьа ирҭахым ахәыҷқәа, амашьына ду ала уажәы рызынтәыкгьы ирҭаху автоматуп, автомат ҳамоуп. Анаҩс азакәан ишаҳәо еиԥш, аҵаҩцәа ашкол ралгара хымчыбжь шыбжьо ирҭиуеит аԥышәара. Уи алҵшәақәа рыла дара ирырҭоит аршаҳаҭга. 18 шықәса анырхыҵлак, уи аршаҳаҭга рыманы аҳәынҭавтоинспекциа аҟны аԥышәара рҭиуеит. Абра ирадтәалоит, абри акомпиутерқәа жәбоит, абра илаҳартәоит аӡәаӡәала, абилеҭқәа аалырхуеит, дус иқәшәаз длалагоит, 20 зҵаара ыҟоуп, 20 азҵаара аҿынтә ҩ-гхак ҟарҵар ҟалоит. 18 иашаны иҟарҵар, ҳарҭ ираҳҭоит свидетельство ҳәа нас ашәҟәы, хценкак ыҟоуп, ахшарақәа. По правилам дорожного движения ҳәа иҟоуп, по вождению ҳәа иҟоуп, по устройству ҳәа иҟоуп. Арҭ хәыда-ԥсада ироуеит абарҭ асвидетельства. 100 шықәса анырхыҵлак адокументқәа иҵегьы, амедицинская справка, справка с ГАИ, справка с военкомата нацҵаны, АГАИ аҿы ицоит, аекзамен рарҭар, уа ирырҭоит, права рырҭоит, амашьына иақәтәар ҟалоит, категориа Б, Ц. Аԥҟарақәеи адыргақәеи рҵара рнаҩсангьы аҵаҩцәа акомпиутер аҟны аус руеит, досу рыцыԥхьаӡа акомпиутерқәа ықәгылоуп, уахь иҭагалоуп абилеҭқәа, изхысыз, ирҵахьоу зегьы зну. Ахәыҷқәа иарбоу аамҭа иалагӡаны ицәырҵуа адҵақәа рҟны ииашоу авариант алхны аҭак ҟарҵароуп. Иара акласс ахаҭагьы уазааҭгылозар, аҭыӡқәа рҿы икыдуп еиуеиԥшым аплакатқәа аԥҟарақәа ртәы зҳәо. Иара убас ауадаҿы иҩнагылоуп амашьына ахәҭақәа, даҽакала иуҳәозар, лабҿабатәи ацхыраагӡақәа. Аҵаҩцәа еиҳагьы агәацԥыҳәара рызҭо. Сара исҵахьеит аԥҟарақәа, аха усҵәҟьа уамакгьы исыздырӡом. Ну, иара азна ауп, ирацәоуп аԥҟарақәа. Шьҭа исҭахуп апрактикагьы амашьына. Апрактика макьана бахымсӡац. Аха са издыруеит ус аҩныгьы, саб, сабду исирҵон. Автоматикоуп издыруа. Амеханика исҭахуп ашкол аҿы иаҳҵар. Амашьына сақәымтәаӡацт, аха даараӡа исҭахуп амашьына сақәтәар, насгьы абри аурок даараӡа исгәаԥхоит. Абраҟа ҳара иаҳҵоит еиуеиԥшым аԥҟарақәа, нас ишахәҭоу еиԥш аурок мҩаԥаҳгоит. Анаҩс ҳара ҳаҭааит Бзыԥҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ. Араҟагьы иалагалоуп амашьына рныҟәцара амаҭәар. Уи ахьымҩаԥырго ауада даараӡа ибзианы еиқәыршәоуп. Амашьына ахәҭаҷ-ссақәа, адыргақәа, алашарбага уҳәа, ажәакала, амашьына атехника адунеи уагәыланахалоит. Мы создаём вот такие условия с помощью ноутбуков, компьютеров, создаём вот такие способы обучения. У нас методика есть, плакаты, дорожные знаки, оснащение кабинета неплохое. Ну, занятия у нас проходят как? Один урок по устройству автомобиля, один урок правила дорожного движения. А то, что учебная езда, это вне сетки часов, мы занимаемся дополнительно. Это уже 11-й класс у нас. Они первый, 10-й класс в основном изучали устройство автомобиля. Что они там изучают? Всё, что есть. Вот, посмотрите, пожалуйста, вот у нас. Вот рассказывайте. Да. Да, изучает устройство автомобиля в полном объёме. Начиная устройство двигателя, там, ходовой части, всё. А как ещё техническое обслуживание автомобиля тоже они изучают в школе. После этого мы начинаем правила дорожного движения. Араҟа ҳанааи, аурок ацара иаҿын. Аҵаҩцәа изхысыз еиҭаргәаларшәаны рдырра шьақәдырӷәӷәон. Вот здесь обгон грузовым автомобилем запрещён, но автобусом можно обгонять под этот знак? Я на Спринтере еду, я могу обгон совершить под этот знак? Да. Я вам что говорил? Запрещающие знаки запрещают то, что на них нарисовано. Значит, автобусом можно. Молодец, Юля. Дорожный переезд, две шлагбаума, однопутная железная дорога, многопутная железная дорога, приближение к железнодорожному переезду. Это переезды идут дальше, пересечение с трамвайной линией, пересечение разноправных дорог. Ҳара ара азнакқәа ҳҵоит, асветофор аус адаҳулоит. Иҟоума ибцәыуадаҩу ҳәа акыр? Мамоу, ус сара интерес сымоуп, сгәаԥхоит. Амашьына ныҟәгашьа сгәаԥхоит, 15 шықәса ансхыҵуаз исҵеит ақәтәашьа. Ибзырҵада? Сашьа аиҳабы. Атеориа анаҩс ахәыҷқәа ирыман апрактикатә сааҭ. Дара зегьы неибарыҩны адәахьы идәықәлеит, ҳаргьы ҳрышьҭалан адәахьы ҳандәылҵит. Ҳаԥхьа иааины иаангылт асовет аамҭатәи амашьына. Ажәытәра иагаз акәзаргьы ҟалап, аха апрактикатә усуразы уаҳа назҭахым акәхеит. Ставим сцепление, нажимаем до конца. Ставим. Первую скорость. Плавно опускаем сцепление. Молодец. Давай. Отлично. Вперёд смотри. На ноги не смотри никогда. Всё время вперёд. Отлично. Трогай не с места, как у профессионалов. Вот так. Молодец. Уверенно, не бойся. Ҳазҭагылоу аамҭазы амашьына дарбанызаалак иԥсҭазаара иахәҭакуп. Ирҳәоит, ахәыҷы данхәыҷу иибаз ауп иицу ҳәа. Издыруада, ари аҩыза апрактика амҩатә машәырқәа акырӡа еиҵанатәыр. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡоз шамахамзар ирҵоз анемец бызшәа акәын. Уи ахархәарагьы аман. Аха уажәы аамҭа ишаҳнарбо ала, анемец бызшәа азҿлымҳара маҷхеит. Англыз бызшәа аԥыжәара агоит. Ицәырҵуеит азҵаара, ииашоума ақыҭа школқәа жәпакы рҟны англыз бызшәа ахьырымҵо? Атема ҭылҵаауан сколлега Шьазина Ханагәыаԥҳа. Guten Tag. Guten Tag. Setzt euch. Џьгьардатәи абжьаратә школ ахәбатәи акласс аҵаҩцәа хымчыбжь ҵуеит рырҵаҩы Лариса Гырԥҳаи дареи анемец бызшәа аҵара иалагеижьҭеи. Адырра рымҭаӡакәа ҳарҭааит, аԥсуаа рҿы ишаԥу еиԥш, бзиала шәаабеит ҳәа ҳрыдыркылеит. Аурок аҿы аҵаҩцәа ҳрылатәеит. Аҳа, Мина! Ото! Зны-зынла ианысцәыцәгьоу ыҟоуп, аха саҳәшьа иласҳәоит, лара исеилыркаауеит, зны-зынла сырҵаҩы иласҳәоит, сан дсыцхраауеит, саб. 45 минуҭ иалагӡаны ашкол хәыҷқәа ираҳауа анемец бызшәа ауп, шамахамзар убри аан даҽа бызшәак ахархәара амҭакәа. Анбанқәа рҳәашьа, рҩышьа, ииашоу ашьҭыбжьқәа рхылҵра, ажәа ҿыцқәа рҵара, аиҿцәажәара маҷқәа рымҩаԥгара уҳәа акыр ирацәоуп аурок иалагӡаны иаҳҵо ҳәа рҳәоит аҵаҩцәа. Иазгәаҭатәуп ари ашкол аҿы ахәыҷқәа ишырҵо англыз бызшәагьы. Нестор Кациа атәым бызшәақәа аинтерес изаҵоуп. Убри аҟынтә, иагьа ицәгьазаргьы, аашьарак ҟамҵакәа, идҵақәа зегьы наигӡоит, аурокқәагьы бзианы ишьҭеикаауеит. Ибзиоу, исгәаԥхо даараӡа, хәыҷык ицәгьахо иалагоит, аха исзыҵоуп. Анемец бызшәа урокқәа рҿы ахьӡқәа ҳаҩуеит, арҵаҩы аклассҵәҟьа ҳналышьҭуеит, ахьӡқәа, анбанқәа ҳаҩуеит. Ус аԥхьа хәыҷык исыцааиӡомызт, аха уажәы хәыҷык аҵара саналага, исыцааиуа иалагеит. Иаҳҳәап, уара иурҭазтәи алшара алхраҿы англыз бызшәа акәу, анемец бызшәа акәу еиҳа иалоухуаз? Оо, ицәгьоуп абри. Рубик алысхыр. Аибашьра ҟалаанӡа Аԥсны иахьынӡанаӡааӡоз, шамахамзар ирҵоз анемец бызшәа акәын, уи ахархәарагьы аман. Аха уажәы, аамҭа ишаҳнарбо ала, анемец бызшәа азҿлымҳара маҷхеит, англыз бызшәа аԥыжәара агоит. Ари аҭагылазаашьа аан ицәырҵуеит азҵаара, иаҭахума ашколқәа рҟны анемец бызшәа аҵара? 50 шықәса иреиҳаны ари ашкол аҟны аус зуа анемец бызшәа арҵаҩы Лариса Агырԥҳа илҳәоит, ауаҩы дшыхәыҷу шаҟа бызшәа идыруа аҟара убысҟак идунеихәаԥшышьа ҭбаахоит ҳәа. Уи иԥсҭазаараҿгьы ицхыраагӡазар алшоит. Атәым бызшәа ауаҩы идыруазар, шаҟа бызшәа идыруа аҟара ауаҩы дбеиоуп рымҳәо. Ус акәӡами? Усоуп ҳара ҳшырааӡаз. Хсааҭк аиаша сҳәар, сҳәозар, аҭагӡара цәгьоуп, апрограмма ахьӡара цәгьоуп. Ари егьа умҳәан тәым бызшәоуп. Уа аинтерес змоу адыррақәа рауеит, анбанқәа рнаҩс уа ҳахысуеит атекстқәа, ажәеинраалақәа, ашәҟәыҩҩцәа рҭоурых ҳахысуеит, иара Германиа адунеи аҿы ианаҭеит, иалиааит, еицырдыруа аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа. Убырҭгьы хәыҷы-хәыҷла, уажәы ахәбатәи акласс аҿы иҳамҵозар, егьырҭ аклассқәа рҿы инарҭбааны ҳахысуеит, дара ирызку атемақәа ҳауеит, иҳауеит ажәеинраалақәа, ҳамоуп атекстқәа. Џьгьардатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 80-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол кадрла еиқәыршәоуп. Шықәсқәак роуп иҵуа ара анемец инаваргыланы англыз бызшәа аҵара аԥшьыргеижьҭеи. Уи ззиуа даҽа рҵаҩык лоуп. Лара ари амаҭәар дырзаԥхьоит ахәбатәи акласс инаркны 10-тәи аҟынӡа. Џьгьардатәи ашкол аушьҭымҭацәа рыбжьара иҟоуп анемец бызшәа алхны иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьоу, иахьагьы аҵара зҵоу. Иаша шәасҳәап, сара иаасгәамԥхеит англыз бызшәа аналаргала, хәыҷык ҳахьеиԥырхагахогьы ауп. Ҳахьеиԥырхагоу шԥеилкаатәу? Зны-зынла ианаԥхьо анемец анбан анырҳәо ауп, англыз бызшәа аҟны анемец анырҳәо ауп, хәыҷык ирцәыуадаҩуп. Аиаша ҳҳәарами, ҩ-бызшәак рҵара ахәыҷы акәым, адугьы ицәыуадаҩзар ҟалап. Уи ҟалароуп аҳәынҭқарраҿы рхы ззыркуа, ирҵаша, рзанааҭ ахьалырхуа ирыхәартә еиԥш иҟалароуп. Ҳа ҳхаан ус иҟан, уажәы ҽакала иҟалеит, уажәы иаҳа аԥыжәара арҭеит англыз бызшәа. Ус унаԥшы-ааԥшыргьы, иуаҳауа англыз бызшәоуп, аҩырақәагьы ианугьы англыз бызшәоуп. Иуцәеилагар ҟалап абри сахьыҟоу Аԥсны акәу, даҽаџьара акәу ҳәа уаахәыцыргьы ҟалоит. Иану зегьы англыз бызшәала иҩуп. Анемец бызшәа уиаҟара хәарҭамамшәа иҟалашәа иҟоуп уажәы. Аха сгәы иаанагоит уигьы ыӡрым ҳәа. Уи са Џьгьарда ҳамацара ҳакәӡам, иахьыҵақәа ақыҭақәагьы ауп. Анемец бызшәа аиҳарак аҵаҩцәа иахьырзаԥхьо ақыҭа школқәа рҿы ауп. Иаԥхьоугьы шамахамзар ажәытә абиԥара иаҵанакуа арҵаҩцәа роуп. Очамчыра араион аҿы иҟоуп 26 школ. Урҭ рахьтә ақыҭақәа Џьгьарда, Ӷәада, Гәыԥ, Маркәыла, Ҭхьына, Ҷлоу анемец бызшәа рҵоит тәым бызшәак аҳасабала. Аха аҭаацәа агәынамӡара анаадырԥшуа ыҟоуп, ирҵоу анемец бызшәа рхы иабадырхәо, аԥсҭазаараҿы иабарыхәо ҳәа. Иҟоуп ашколқәа рҿы англыз бызшәа ахьыҟам азҵаара ҵарны иқәзыргылогьы. Сара сгәы иаанагоит, зны-зынла иуаҳауеит, анемец бызшәа уи аперспектива амаӡам, ашкол иалгаргьы џьара изцом ҳәа, уи агәаанагара иашаӡам, избанзар, уажә Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҭало абитуриентцәагьы аԥышәара ззырҭиуа ашкол аҿы ирҵоз амаҭәар роуп, уи азыҳәан проблема аӡәгьы имаӡам. Џьоукы убри ирԥырхагахошәа, рымҩа иаԥырхагоушәа агәаанагара иҟоу, убри са сақәшаҳаҭӡам. Изыцәшәатәу убри ауп, аԥсуа бызшәа кажьны аурыс бызшәа аҳәара ахьыҟоу. Очамчыра араион аҵараҟәша ахаҭарнак иажәақәа рыла, англыз бызшәа зҭиуа арҵаҩы еснагь дрыдыркылартә аҭагылазаашьа рымоуп. Убри аан иҳәатәуп, аӡәырҩы рҟынтәи ишҳаҳахьоу даҽакала, арҵаҩцәа аҭыԥ роуам ҳәа. Арҵаҩы иԥшаарагьы мариаӡам, ус ишышәҳәо еиԥш, уны даххылан дузыԥшааӡом. Абра школк аҿы сынтәа хәыҷык ацәажәарақәа ааҟалеит, аҭаацәа ирҭахуп, уи абызшәахьы ҳаиасра ҳҭахуп ҳәа зҳәақәазгьы ҟалеит, аха арҵаҩы проблема ыҟоуп, уи акадрқәагьы ус уны даххылан иузыԥшааӡом. Макьаназы ус ҳааиуеит. Аха иаҳҳәап, дҟалар ус еиԥш арҵаҩы, дшәыдышәкылар шәылшоит? Дҳадаҳкылар ҳалшоит, дара аҭаацәа агәаҳәара рыман, абри абызшәоуп иаҳҭаху, ахәыҷқәа рхаҭақәа рҭаацәа англыз бызшәоуп иаҳҭаху ҳәа рҳәар, ҳара ҳаԥырхагаӡам. Иахьазы азҵаара аҭыԥ иқәҵатәны иаанхоит. Анемец бызшәа ыҟазар, ихымԥадатәины иҟазароуп англыз бызшәа. Ԥхьа ицо аԥсҭазаара ус ҳаднаҵоит. Шьазина Ханагәаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.